Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağız arkadaşlar. Ben şöyle bir kutu aldım. Şu şekilde. Arkadaşlar onu hep beraber açacağız. Ve içinde ne olduğuna bakacağız. Hemen başlayalım. İlk önce şuradan açacağız. Açalım hemen. Şu an içinde bir tane şu şekilde bir kılavuz çıktı arkadaşlar. Nasıl yapıldığına dair. Bir de önceden bunu açmıştım ben arkadaşlar. Size göstermeden önce şöyle bir slime yapmıştım. Mor renkte çok hoş. Şöyle. Şimdi bir tane daha yapacağım. Arkadaşlar şöyle mor bir mavi bir kutu var. Ben önceden yaptığım için biraz kirlendi. Böyle kutunun içerisine slime yapacağız birkaç dakika sonra. Arkadaşlar içlerine doğru birkaç tane daha kutu daha gördüm. Onu da çıkartacağım. Arkadaşlar şu şekilde bir kutu. İçinde bir tane ikişer boya çıktı arkadaşlar. Turuncu ve mor. Sonra bir tane de şunun gibi bir şey arkadaşlar. Kıyamlaştırıcıymış. Bir de böyle beyaz bir şey çıktı arkadaşlar. Şu şekilde artık. Bu da polimermiş. Polimer silisyon. Arkadaşlar diplerine doğru biraz sim de var. Ama biraz dökülmüş arkadaşlar. Açıkken. Bayağı bir doğaldı ortalık şu an simlerle kaplandı. Şimdi hemen bunu yaparız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce kutumuzu alıyoruz. Ben renksiz yapacağım ama siz renkli yapmak isterseniz bu boyadan önce dökeceğiz. Ben renksiz yapacağım için şöyle kıyamlaştırıcı dökeceğim. Hemen dökelim. Bu şekilde arkadaşlar. Ay biraz sıçradı bana doğru. Hemen dökelim. Yani bunu ben 2 koyacağım. Fazla yapmak istiyorsanız 2 kapak kadar yapmak istiyorsanız 1 kapak kadar olması lazım. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra içine biraz sim ekleyeceğiz. Çok eklemek ya ben çok fazla ekleyeceğim arkadaşlar. Hepsini eklemek istiyorum şu an. Pakette kalmadı şu an arkadaşlar. Şöyle karıştırıyoruz şunu. Arkadaşlar şu simle güzel karıştırılması lazım. Döndürerek karıştırıyoruz. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar polimer silisyon dökeceğim. Bundan da 2 kapak dökeceğim arkadaşlar. Önceden 2 kapak döktüğümden dolayı bundan da 2 kapak kadar dökeceğim. Ben fazla yapmak istiyorum ondan dolayı. Yani çok fazla olmayacak. Ama biraz fazla yapmak istiyorum. 2 kapak kadar dökelim. Onu da kapağını kapatalım. Şimdi bunu da karıştıracağız arkadaşlar. Önce şöyle biraz döndürüyoruz hafif. Bir dakika kamerayla da gösterelim. Şu şekilde. Önce hafif şöyle döndürüyoruz. Sonra arkadaşlar böyle paketten çıkan böyle bir şey vardı. Ben önceden de bunda böyle bir slime yapmıştım. Ondan bu şekilde bir şey. Şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. İyi karıştırsak iyi olur. Daha güzel olur yani. Ve bayağı bir karıştıralım. Arkadaşlar slime yavaş yavaş hazır oluyor. Bayağı hazır oluyor yani şu an. Bitmek üzere. Hemen bitti arkadaşlar şu an. Şimdi ben bunu kutuya koyacağım arkadaşlar. Yani burada. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu arkadaşlar slime'ım artık. Şu şekilde bayağı güzel oldu. Şöyle maket bıçakla göstereyim. Arkadaşlar ben bunu havadan da bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey. Şimdi bunlarla şov yapacağım arkadaşlar. Önce biraz daha karıştıracağım. Ellerimle de yoğurmaya çalışacağım arkadaşlar. Elime bayağı yapışıyor. Bakın. O yüzden zorlanıyorum. Önce biraz maket bıçakla şöyle karıştıracağım. Birazdan şov yapacağım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şov derken gösteri gibi bir şey. Şunu kenara çekelim. Bulaşsın istemiyorum. Şöyle bir dakika. Tutamıyorum. Arkadaşlar gittikçe yayılıyor. Bu şekilde görüyor musunuz şu an? Wow. Çok güzel. Bence. Hemen şunu ele gerçekten acayip yapışıyor hayatımda. Yani benimki herhalde böyle oldu. Ben önceden yaptım slime arkadaşlar az önce yaptığımız slime'ı başka bir slime ile karıştırdım. Önceden yaptığımız slime. Şöyle çok tırnak batırıyorum. Çok hoş bence.
Arkadaşlar bugünkü videomun sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşürüz.